Mae pobl ifanc sy'n profi tlodi yn gwybod y gwir. Mae Tlodi'n gallu bod yn bwnc anodd i drafod, ond mae pobl ifanc Rhondda Canon Taf drwy neges heddwch ac ewyllus da yr urdd eleni am newid hynny. Fel tyfu lan, roedd fi ddim yn gallu gweld o gwahaniaeth o y plant yn stryglo, ond roedd nhw yn, a roedd y plant mwy lwcus a mwy ffodus. Just roedd nhw ddim yn bod yn really neis. Yn ôl y bobl ifanc oedd yn rhan o greu'r neges, mae peidio chael y brandiau cywir o fwyd yn enghraifft o rhywbeth sy'n gallu codi embaras ar blant. Dwi'n meddwl mae'n personol iawn i fi, oherwydd fi wedi tyfu lan bod yn ffrindiau gyda pobl o cefndiroedd completely wahanol. Fi'n meddwl siarad am pethau fel hyn, a siarad yn agor am tlodi, especially gyda plant. Fi'n meddwl mae'n helpu llawer. Fel ni wedi trafod bod e'n topic anghyfforddus iawn, ond mae lot o pobl ifanc ddim yn sylweddoli faint mae o'n cwmpas ni, ond hefyd mae oedolion ddim eisiau sylweddoli. Yn ôl yr urdd, mae neges eleni yn gwneud galwad frys am newid. Ar ôl i ffigurau diweddar Llywodraeth San Steffan ddangos bod bron i 1 o bob 3 plentyn yng Nghymru bellach yn byw mewn tlodi. Traddodiad sydd wedi para dros ganrif, mae pobl ifanc Cymru wedi danfon neges o heddwch ac ewyllus da bob blwyddyn i weddill y byd. Ac o god mos yn 1922 i fidio'r gyfryngau cymdeithasol yn 2025. Cafodd y neges eleni chyfansoddi gan Katie Hall o'r band Croma. Lot o'r amser mae pobl yn cuddio'r ffaith bod nhw'n byw yn tlodi. Mae'n rhywbeth mae pobl yn teimlo fel rhyw fath o shame drosto. Dyna oedd y neges oedd yn dod o'r pobl ifanc yma. Ymhen pythefnos bydd Eisteddfod yr Urdd ym Mharc Margam yn cynnig mynediad am ddim i deuluoedd sydd ar incwm isel, fel rhan o'i cynllun o gynnig urdd i bawb. Nôl yng Ngholeg y Cymoedd, mae'r bobl ifanc yma yn gobeithio bydd y neges yn gam tuag at ddileu tlodi plant. Mae'n cymryd pentre i fagu plentyn. Wrth ddechrau yma yng Nghymru ac yna'n cyrraedd 4 ban byd. Peidiwch trio rai o'r triciau yma adre. Yn beicwraig o fri, mae holi o fedwas Caerffili wrth ei bodd yn ymarfer. I fod yn beicwr BMX mae'n anodd iawn. Mae pob diwrnod yn gwahanol. Wnes i dechrau tua 3 blwyddyn yn ôl. Cyn hynny wnes i reidio scooter am 7 blwyddyn. Felly dwi wedi bod yma 10 blwyddyn nawr yn reidio. Ac fel un sydd wedi cael tipyn o lwyddiant mewn beicio BMX yn ddiweddar, mae'n edrych mlaen at gynrychioli Cymru ym mhencampwriaethau byd y UCL yn Abu Dhabi yn y dwyrain canol ym mis Tachwedd. Cystadleuaeth sy'n dod ymlaen yw World Championships yn Abu Dhabi. Rydw i'n gyffrous iawn ar gyfer hynny. Mae hynny yn fis Tachwedd. Mae'n cystadleuaeth fawr iawn. Mae'n mynd i fod yn llawer o cystadleuwyr fan'na. Llawer nhw o Brydain, a dwi'n unig un o Gymru. Felly, go Gymru! A'r gwaith caled wedi dechrau. Blwyddyn diwethaf cefais i anafiad gwael iawn. Nes i torri fy garfon. Doeddwn i methu reidio fy meic am 2 fis ac wnes i diflasu yn iawn. Mae reidio beic yn beryglus iawn. Y paratoadau wedi dechrau, a holi yn gobeithio anelu am y brig ar ei beic.